Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me phooj ywg tsoom Hmoob. Yog li no, hnub no kuv Hmoob toj siab los yog Lis Voos yuav tuaj nrog nej tham pem ua si nyob rau saum huab cua no na. Qhov kuv yuav tuaj tham no mas kuv kuj hnov ib tug phooj ywg nws kuj comment rau hauv kuv hauv qab no hais tias, o, zoo siab phooj ywg, koj tshooj YouTube yog ua li cas leej twg ho muab tua lawm? Es yog koj kho tsis tau no ces koj hu xov tooj rau tus phooj ywg no pab koj seb puas laib no na yom. Tab sis yog li no, kuv ua tham li no teb rau koj tus phooj ywg, rau qhov tias lub npe koj sau ntawd yog phas xas Askiv xwb ces kuv tsis paub ntawv na. Kuv muab qhia meej li no rau koj, es koj qhia hais tias nim no tus hu li no nyob rau sab teb chaws no no na yom, ces kuv thiaj li yuav paub, vim peb cov Hmoob nyob toj siab ces tsis kawm ntaub kawm ntawv ces tsis txawj ntawv na. Ces muab tham li no qhia rau koj es yog koj ho hnov lawm no ces koj ho teb li ntawd tuaj seb puas muaj leej twg pab tau no na. Ces yog li no kuv muab tham li no qhia rau nej cov niam cov txiv os. Ntawm kuv tshooj YouTube es kuv sau hais tias Lis Voos Channel no ces tej zaum kuv muab pauv lawm na, ces kuv tsis ua lawm. Tab sis kuv muaj ib tug phooj ywg los yog ib tug txiv ntxawm, nws tshooj YouTube hu ua Ntxoov Yias Channel no na. Ntxoov Yias uas nej hnov hais kwv txhiaj thiab nej hnov hais dab neeg uas yav tag los ntawd na, tab sis nyob rau sab teb chaws Los Tsuas na tus no na. Ces yog li no kuv kuj los tawm suab nyob rau ntawm nws tshooj YouTube no na. Es nej sawv daws cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg, nej ho ntaus na, ces zaj no kuv muab tso rau ntawm nws tshooj YouTube channel no na. Es yog li no kuv yuav muab piav qhia rau nej. Ua ntej ntawm kuv tshooj YouTube uas yuav tuag, yog kuv cov phooj ywg uas peb yeej ib txwm noj sib hlub haus sib ce, yeej ib txwm sib pab qhov siab qhov qis qhov sib qhov hnyav, peb yeej ib txwm sib hlub los mus lawm. Ces ib tug yeej hais tias ib tug tua tsis tau ib tug pov tseg, ib tug muag tsis tau ib tug tawm no na yom. Nyob rau hauv sab teb chaws Los Tsuas mas lawv hais li no yom, caub qhaim qhuaib npauj pais qhuaib qhab caub npauj tais no na yom. Nplog mas Nplog hais li ntawd no na. Ces tsis paub lus Nyab Laj mus rau lus Thaib lus Meskas xyov hais li cas. Ces kuv tsuas hais tau hais tias phooj ywg yog tib co sib hlub kawg, tab sis txog thaum kawg tus yeeb ncuab nyob rau ntawm yus tsis yog tus sab nraud ho yog yus tus phooj ywg uas ib txwm noj siav noj nyoog nyob rau ntawm yus. Ces kuv cov phooj ywg peb ib txwm ua YouTube ua ke muaj plaub tsib leeg xwb, es ib txwm koj qhia kuv kuv qhia koj. Ces ua ntej ntawm uas nim no kuv ua tshooj YouTube no no mas tus phooj ywg nws lub npe YouTube hais tias tso txhua yam no na. Ces kuv yuav ntawm nws los, kuv yuav ntawm nws los ces npaj no nws muab muag rau kuv no na yom. Ces kuv kuj ua nim no hais tias ua li ne, yog yuav ua li cas no na yom. Ces kuv kuj sab laj rau Yaum Thoj hais tias yog li no, ua ntej ntawd yuav tshooj YouTube yog tom ntej tom qab thaum yus ua tau nyiaj lawm, pom yuav muaj teeb meem no na. Ces tus Yaum Thoj no los yog tus phooj ywg hlau no puav leej hais tias tsis muaj, yog koj pauv tus password lawm ces tsis muaj teeb meem no na. Ces yeej thiab tus phooj ywg muag tshooj YouTube no rau kuv hais tias yog nej pauv tus password ces ib yam li lub nruas phoo uas koj muab xauv kas ces lawm leej twg qhib tsis tau. Tab sis tam sim no kuv cov phooj ywg lawv qhia kiag rau kuv qhov tseeb hais tias nim no Tsis yog li ntawd na. Yog hais li nkawd hais no mas nkawd dag koj xwb, koj ruam ruam, koj tsis txawj, koj tsis paub, ces nkawd dag koj xwb os. Ces lawv koom siab koj ua tshooj YouTube no kom tau noj na. Ces npaj no ces nim no lawv thiaj li tua tau koj tshooj YouTube no na. Ces lawv dag koj xwb, yuav tsum yog ua ntej lawv yuav tsum pauv tsis laib thiab tua tsis tau koj tshooj YouTube ntawd thiab kaw tsis tau, mas yuav tsum yog tus Gmail los koj yuav tsum tau pauv thiab, tus password los koj yuav tsum tau pauv thiab. Ua ntej ntawd lawv yuav tsum tua tau koj tshooj YouTube los yuav tsum yog lawv mus ntiav cov neeg uas keej tshaj plaws lawm. Ces ua ntej thaum lawv yuav tua koj cov YouTube los lawv yuav tsum tshawb koj cov video hauv, lawv yuav tsum tua koj cov video hauv txog muaj li 10 tawm daim mas koj tshooj YouTube thiaj tuag tau no na, lawv hais na. Ho ua ntej lawv cia li muab koj tus Gmail kaw kiag es nim no koj tshooj YouTube cia li tuag, tus dollar cia li tsis cig lawm. Ces yog qhov no yog cov neeg uas nim no luag saib yus tsis txawj, luag saib yus tsis paub ces luag tsis qhia yus tag tag na, luag lam qhia sawv daim tawv rau yus xwb no na. Ces sab no seem no ces kuv tshooj YouTube thiaj tuag, yog tuag mus li no na. Es kuv muab piav qhia li no rau nej ib tsoom me phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws hais tias ua ntej ntawm peb haiv neeg Hmoob yeej phem tiag tiag. Thaud sib tua nyob Tuam Tshoj teb los mus, es tua Suav, Suav xuas phom Hmoob xuas hneev. Ces txog thaum kawg Hmoob yuav yeej los tseem muaj ib co phooj ywg nyob rau ntawm yus, es txawm mus qhia hais tias kom Suav tuaj yuav Hmoob cov qib hneev, ces npaj no Hmoob thiaj tua tsis yeej. Ces thaum nej pib yuav ces pib tua lawv qab tuaj mus no na, puag sab Tuam Tshoj teb. Xyov pes tsawg xyoo dhau los lawm tab sis yog dhau los rau tsib tiam neeg no lawm. Qhov no thiaj ib tsoom phooj ywg Hmoob siab phem zoo li no, es yus cov phooj ywg ntawm yus ib txwm noj sib hlub ua YouTube ua ke, tab sis txog thaum kawg yus tseem muab yus pab pawg uas ib txwm sib ntseeg siab tej YouTube tua pov tseg. Es YouTube me me li no nyiaj nyuam qhuav yog tau me me aiv xwb, es tseem sis ho yuav ntxeev siab, lam ho yog tau txog kaum tawm phav vom, plaub tsib caug phav dollar lawm mas tsim nyog tua. Es qhov no nws zoo li no xwb, nej xav na kuv ib tsoom phooj ywg los yog peb ib tsoom Hmoob sawv daws, nej xav puas yog li kuv hais? Hmoob lub siab ces lim hiam thiab ntais ntuj tshaj plaws, saib zoj tus twg uas nim no ntse dua ces muab tus ntawd tua pov tseg, saib zoj tus twg qhov twg ua yuav tau noj ces muab tus ntawd qhov hauj lwm ntawd tua pov tseg kom nws txhob tau noj no na. Ces nws zoo li ntawd, kuv tshooj YouTube no ua ntej ntawm no tos kuv ho paub, kuv tsis paub li na. Nyob nyob cia li tuag, cia li ploj ntais yaj ntshis lawm. Ces kuv kuj mus noog kuv cov phooj ywg ntawd txhua leej txhua tus, lawv yeej tias lawv tsis paub li thiab. Ces kuv thiaj li ho tuaj hais, hu mus rau kab pum toj siab nyob rau sab teb chaws Amelikas, California ntawd. Ces yawg thiaj li hais tias, o, yawg mam pab. Ces ua ntej ntawd ces yawg thiaj muab kuv tshooj YouTube, kuv thiaj muab xa cov Gmail tag nrho mus rau yawg. Yawg thiaj muab tshawb tag nrho los yawg thiaj tshawb tau tus phooj ywg uas los tua thooj kuv tshooj YouTube no. Ces yawg thiaj mam qhia hais tias lub npe zoo li no, tus npaws xov tooj, tus lej xov tooj hu li no. Ces kuv mam muab tus lej xov tooj hu ua ciav yog kuv ib tug phooj ywg uas nrog kuv ua YouTube ua ke. Nws zoo li ntawd, ces kuv hais rau nws hais tias ua cas koj tua kuv tshooj YouTube? Nws hais tias nws tsis tau tua no xwb. Ces kuv paub hais tias yog nws tsis lees li no lawm ces tham tom ntej tom qab los yuav nyuaj, vim pab pawg neeg no yog tsis ncaj tsis ncees tsis zoo. Ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias yog li no, kuv thiaj hais rau tij laug Kab Pum hais tias yog li ntawd ces puas chawj. Ces nws muab thaij tau lub tus tswv tua lub xov tooj ntawd ib puas tsav yam tag nrho rau hauv kuv lub xov tooj no lawm. Tej me xov tooj, tej nws tus poj niam cov xov tooj los laib tib si, nws los laib tib si, chaw nyob qhov twg rau qhov twg, tshooj YouTube ua li cas rau li cas los kuv yeej tau tib si tag nrho lawm. Ces kuv muab piav li no qhia rau nej cov niam cov txiv tsoom Hmoob hais tias, hnub no kuv los piav zaj no, kuv muab piav tshwm sim tso rau tom Ntxoov Yias Channel tshooj YouTube. Es yog hais tias nej seb nej puas hnov, kuv ib tsoom phooj ywg thaum uas nej ib txwm caum caum uas Hmoob Toj Siab los yog Lis Voos tshooj channel uas sau hais tias Lis Voos Channel no na, es nej ib txwm caum tod na, es yog leej twg ho tshawb tau thiab leej twg ho mloog tau tshooj no es tawm tom Ntxoov Yias tshooj YouTube no, es zaj no no ces nej los muab share rau uas kuv cov phooj ywg ntawd paub hais tias yog vim li cas Hmoob Toj Siab ho ploj ntais lawm lub ntiaj teb no lawm, ploj ntais saum huab cua lawm, yog vim ua li cas lub hauv paus ntsis lus es tsis hnov tawm ntab ntws qhov twg li. Es yog lawv muab tua lawm los yog ua li cas, es muaj neeg muab tua lawm los yog ua li cas, es thiaj tuag thiaj li tsis hnov ntab ntws saum huab cua lawm. Ces kuv qhia rau nej hais tias yus tuag tuag ces yus tuag tsis hnov tawm rau saum huab cua. Es muab tham qhia li ntawd rau nej cov niam cov txiv hais tias cov neeg phem, Hmoob phem, tus zoo yeej muaj, tab sis yog cov phem yog cov coob, cov zoo yog cov tsawg. Es yog nej cov YouTube uas nim no nej tseem ua los muaj thooj faj ceev thiab no na. Ces kuv tshooj YouTube no mas kuv kuj thov rau ntawm nim no neej zoo ob pab kho los neej zoo ob kuj tias pab tsis laib thiab no na yom. Neej zoo ob nyob rau 52 mus rau Vias Cas ntawd, ces nws kuj tias pab tsis tau thiab. Ces kuv kuj tsis muaj phooj ywg thiab kuv kuj tsis txawj ntaub txawj ntawv thiab los kuj tsis paub thiab los ces kuj yuav thov tsis tau rau nej, pab tsis laib. Ces tij laug Kab Pum kuj hais rau kuv hais tias txawm kuv yuav kho tau kuv tshooj YouTube no los yog tus neeg phem no yeej yuav muab kuv txov kom txog hnub yus txoj sia tu xwb, ces puas tsim nyog kho. Yog tsis tsim nyog kho lawm, ces kom muab tso tseg, es yuav ua los mas ho mus nrhiav lwm tshooj lwm qhov lwm sab lwm seem los ua, es tus neeg phem no thiaj li los ua nim no nrhiav tsis tau, tua tsis tau no na. Ces tom ntej yog nws yuav nrhiav tau yus cov YouTube yus cov lus los mus tua los tej zaum yeej yuav yog ntev xyoo tom ntej no lawm no na. Mas kuv muab tham tsawg tsawg li no qhia rau nej cov niam cov txiv sawv daws uas yog leej twg paub thiab leej twg hnov no ces nej ho pab comment rau kuv thiab pab nias ntiv tes pub rau kuv nyob rau ntawm Ntxoov Yias Channel na. Es kuv yuav los tham thiab yuav los qhia rau nej qhov tseeb. Tom ntej kuv qhia rau nej lawm, cov duab tus neeg ntawd los kuv yeej thaij tau tib si lawm no na. Tus neeg ntawd kuv yeej thaij tau tib si lawm, ces kuv yuav tsis tau muab tso rau nej saib, vim kuv chim siab thiab hnyav siab heev lawm kuv yuav tsis tau tso rau nej saib. Thaum twg yog tsis kub nto 100 lawm, thaum twg yog txias txias los txog ntawm 10 pua xi lawm xwb, kuv mam muab cov duab tso rau nej saib hais tias nim no tus neeg tua kuv tshooj YouTube yog tus no, kuv mam qhia rau nej nyob rau saum huab cua. Es kuv tham li ntawd rau nej ib tsoom niam cov txiv sawv daws los mloog. Kuv zaj no nyob rau tom Ntxoov Yias Channel na. Ces yog li no ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus.